Ҫак кунсенче Муркаш районӗнче Нискасси ялӗ ҫывӑхӗнче йывӑр тиевлӗ машинӑсене хӑй тӗллӗн виҫекен пункт хута кайрӗ. Хальлӗхе вӑл тӗрӗслев шайӗнче кӑна-ха, ҫӗнӗ ҫултан вара тулли вӑйпа ӗҫлеме пуҫлӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри вӑл ҫулпа вӑрахчен усӑ курасси, ӑна нормӑпа килӗшӳллӗн сыхласа хӑварасси. Паян такӑр ҫулӑн тӑшманӗ – йывӑр тиевлӗ машинӑсем. Транспорт тӗнӗлне 10 тоннӑран ытларах ҫӗклем лексен асфальт сийӗ часрах юрӑхсӑра тухать. Йывӑрӑша тӗрӗслеме автоматизациленӗ пункт пулӑшать те. Раштав уйӑхӗнчен Чӑваш Енре икӗ тӑрӑхра пысӑк машинӑсене тишкерме пуҫларӗҫ. Ку вӑл республикӑра иккӗмӗш тӗрӗслев пункчӗ темелле. Аса илтеретӗп, иртнӗ ҫулӑн вӗҫӗнче пӗрремӗшне Улатӑр районӗнче Чуварлей ялӗ ҫумӗнче вырнаҫтарнӑ. Хальхи вӑхӑтра ку тӗрӗслев пункчӗ штат режимӗнче кулленхи йӗркепе ӗҫлет. 2024 ҫулччен Чӑваш Республикинче регион тата муниципалитетсем хушшинче пӗтӗмӗшле усӑ куракан автомобиль ҫулӗсем ҫинче ҫакнашкал автоматизациленӗ тӗрӗслев пункчӗсем тата тӑватӑ пункт ӗҫлесе каймалла. Фурӑсем ку пункт патӗнче чарӑнса тӑмаҫҫӗ. Пынӑ вӑхӑтрах камера пысӑк транспорта ӳкерсе илет, виҫет. Водитель йывӑрӑш виҫине тӳрех электронлӑ хыпар хӑми ҫинче курать. Кӑтартусем административлӑ йӗркене пӑсакансене шута илекен центра каяҫҫӗ. Ҫак автоматизациленӗ тӗрӗслев пункчӗсем республикӑри автомобиль ҫулӗсене йывӑр тиевлӗ машинӑсем аркатасран упраса хӑварма май параҫҫӗ. Мӗншӗн тесен паянхи кун йывӑр машинӑсем ытлашши тиевпе пысӑк нагрузкӑсемпе ҫӳреҫҫӗ. Малашне ҫак виҫене пӑсакан штраф тӳлемелле пулӗ, штраф укҫи Чӑваш Республикинчи ҫул-йӗр фондне кайӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проектне пурнӑҫласа Чӑваш Енре 2024 ҫул тӗлне пурӗ йывӑр тиевлӗ машинӑсене виҫмелли автоматизациленӗ ултӑ тӗрӗслев пункчӗ ӗҫлеме пуҫламалла. Ҫавна валли Чӑваш Ен хыснинчен 300 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑраҫҫӗ.